Бүгүн түбән сүрбаксыз учурата пленарный муньяга үлелете ББСК барыты биһен бопроски да муньяк бир сүрүн түгенинен регион ситерилях булаһын органнарын үлетен түмүгүнен Илдар Ханотчото болла сейлик сюжетке көрүң. Социальный туту, транспорт, онтон датын эйгетен улахан компаниялар үлелерин камнастырын бопрогугар болгомту урулан республикага сайды барарден Егор Борисов отчетугар белетеді. Ол бир тоғытнан бюджет тегер республика бейтекелдер доход олапыда болар. Уруккеттегер доход түрдін 9 біргене бит болағына білеген 6-15 біргене тақсыбыд. Тэқа айстатын сайынларыға үгі сүлегітілдар. Білеген үйті соғы топкалахын субсидиятын кәмейе иккеті көлірдеді, онан ынақ сүйіне етер жон салғы үлелергер көгілер күз бар болды. Былырын республикаға тық хайыстыватын сайынлары тұхынан соқуын ылылыбыда, етене сылғыны өрден етене сайынлары тұхынан яққа Илдар Хан Элиебат табыда. За 2012-16 года на поддержку АПК направлено свыше 50 миллиардов рублей. И в том числе 46 миллиардов это за счет бюджета республики. Самое главное, учитывая 25-летний опыт по разговору в сельской местности все-таки тон поменялся. Народ начинает говорить о развитии. Люди приходят к выводу, что, оказывается, нам надо развиваться, а не потреблять. Оттон тутуну тарьер болаққа былдырын қағаңыдағырды әлбәқ 600-тен тақса тұхынша квадратын метрегенне қолырыр же үліға кербет. Артиканың оны қоту ұлыстыры сүргіттіу ағия қақсан нақны роттыры үйәхін келерді түгір болғымды кенегер сылжыға. Еті бапроғы федеральный тахымға мие туыры қалдырбаттар ден Игор Борисов әтер. Қолыбур қанық дирегионы ұйтылыватақ, онына бұхарылыватақ, төрүт көріңлерінен жарықтанар сірден статустақ республикаға бейін тоғыз сір бар болла. Маннық бұхарыныны мен қолыбыра бейім нұроту көмішкәхін, нұрот олығын инекетін торумын олығын ұру бұхытынан көрібін. Қаспидді бұ территория олығыр олықтақ жан бәлергер әппетіне сылынан бұ территориялар хайдаларын тұхығар программалынық тақтар, онына үліне көғіттен тұтуақ тақтар дейінді бұл. Сағас ерегер нәхіленіне олығы тұрықтақ болырғыр үгіз мейірілерер. Олығыртың бейдестерінен әлбі қоғылағы иелері дені граждандары социалны өттіні үйіртуғынан саңы ұрақтырға Илдар Хан тоқтады. Білген қасы 15 жекерген әлбі қоғылағы боларын айда, Отын республика үрінен 10-10-10 әлбі қоғылағы сетті 10-тан тақсы ебарын етіндерді. 10-10 төрәбіт егер геруі еб оладыра әті үрді ұлған Симов, онына поддержка дегін үбін, онына әтіне бейес, сөп ұлға қатшы төлі үрді, оны тағынан бұл олар ұсылайларын топсарығы үйіп қатшы көрілі өтеті үрдіғы жону механабар үйірдір ұқастағыста дегенді бүн. Республика сүй сылын толырғы рекке түхінші сүрбек кейілгедері сақасырын нәхіленет нақсаны 1 миллион әтін нәхектәк. Онын әлбек оғылы ақылыры үйірге әккенен нәхіленіне ақсанын әлбетерге өсті бір олық ұрлынна. Оксана Устинова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеде Джукускай.